A holh a at zongah na fa a si. Biachim a thiam lo zongah na fa a si. A hna a cheh zongah ṭihzah na fa a si kha. Ka chuahpi far le an si zongah, ṭawan kuai ka far le an si zongah, ka sahlawh an si zongah, va an neih i an va le zu an din i zudin ruang i chungkhar biaknak ka sinah an ka report tikah hin zeitik hmanh ah nu le kan rak chim bal lo. Zei ruangah? Na vat hlan ah zu a rak ding lo i na vat nu i zu a din ahcun na vanchia si kan ti hnga ka ti. Na vat hlan tein zu a din na theih ko mi cu na theih ko bu in na vat mi cu zu mi na ruah na na chim ka ti. Ka chim ding ngai. Na vapa hi a hna a cheh zongah a khadi a tlak pah zongah a holh a at zongah na va a si. A ṭihzah hmasa bik tu hi nangmah na si. Nangmah nih na ṭihzah lo ahcun na fale nih an ṭihzah lai lo. Nangmah le na fale nan ṭihzah lo ahcun nan innpa nih zeitik hmanh an ṭihzah lai lo. Kan hawinu hi a fim tuk le ka uar tuk mi cu vok a zuat a zuat a zuat le an innchungkhar hi amah khuakhan si ko kan thei dih ko. Vok cawk ding an van hal le a man an det le a timi te cu a keimah nih cun ka siang deuh lo nain kan pa hna ka van hal la le aw chungkhar ah cun pa cem hi anmah nawl sin a ti cu. A hal taktak zong khi si lo, amah nawl zong amah nih kan thei dih ko. Sihmanhsehlaw mifim nih cun cutin dawh bia an chim cu. Kan nih cu keimah nawl hei ti phun. Kan nu he kan i um ka, kan i ṭhit um ka, vok a zuar cia bang le vok an zuar le vok kor ka sak ka sak le vok pahnih zuar ve le tahan ah kal tim le ka vok rawl rak pe aw ti. Ka vok hi rawl rak pe hna lo. A ti cu zuat cio ko mi ka vok ti te ka ti hna. Ka thei ma ka vok hi rawl rak pek hna lai. Ka vok ka rak pek hna lai ka ti. A zei pek ne ma cu chinlung ka sui cia ma. A za le hong lo ca an nge tuk mi ro. Zei ro ka vok hi rawl rawl na rak pek hna lo ti la a. Na vok cu cu ka pek hna ka vok cu ve lo mi cu. Cu na zuar zong na ma te phaisa na lak ko ding mi cu. Kan holh rimrim in ho tu ka chim te ngai. Nu cu ka pangpar hei ti. Kan tam tu hei ti. Ati la la ni ati tu. Ta pung su kan ti ko nga. Kan vok kan dum ti ko nga. Ta ha sia kan kai pi mi pawl hi Kum caan saupi kan i ton ti hna lo caah tahan ah nikum kum hmasa te ah khan hawikom ṭhing vialte kan i ṭhen viar cang hna i zei kan lawh cio zong kan thei cio hna lo. Cucaah tahan i upi sia kan kai hawikom ṭhing hi rawl hrawm ṭinak kan nei lai tiah a sung ka tu nih kan lung a tling tuk i kan hawinu kha an inn kha tahan ah inn lai cem si caah zarhpani ah kan hawipa cu inn ah cun rawl kan ei lai tiah lungthin te kan tuah. A vapa hi Bible sianginn ah cawng saya ṭuanmi si. Ani ani nih rawl kan ei dingmi kha kan hawinu lawng kan chimh i a vapa kan chim ti. Cucu ning ani hong phak bak hin ka lung a fim i eh zia nu cu kan hawi si pa kha midang si. An ni rawl kan ei dingmi a chungkhar nawl le tu an pa kan chim lomi hi kan pal tuk ee ka ti. Kan hawinu pakhat phone ka chawnh i kan pakhat an inn ah kan hawinu cu rak Rualo pin hong kan leng maw ti lo kan hong leng hi zei herh dah um ti lo thaizing kim tu rawl nan in ei ding kan ti mi kha nangmah lawng kan chim le nan pa kan chim ṭung lo kan sia her tuk le nan pa hong chim ah kan ra le nangmah lawng a ruah a ruah sia kan thiam kan ai thawh le keimah nan ka chim ah za lo ma Kan pa thak cu ṭhu ka ti le ṭhu, ding ka ti le keimah tawn. Khakha lai nu nih fim an ruah hnga. Kan hawi nu te nih ai thawh le ka maw chan khat chuah i van ha na i ve M.Ditt na dih ve MA na dih ve A cu i va ka nei hei ti nu i ṭhu ti i ṭhu mi dir ti a dir mi na nei cu na vapa hi a hmuh mak deuh hlah maw ti. hlah maw ti a thin hang le ka pa nih sawh hlah Bible Bible siang a cawng sen thei maw ti kan hawi nu nih ka deh sawh si lo kan dawt cah kan chim zeitik hmanh ah na vapa kha tin mi hmai chim ti hlah ti na vapa san tlai lo na chim bahin cu tluk san a tlai lo mi pa a nupi ka si ti nai chim chim philh hlah ma Cutiang tiang cu pulpit cung zong i chim mi zong si lo. Ka nu zong cu ka nu zong cu cuk bak. Voi kan khua ka zong le ka hong tlung le na pa kha nen ning cu ti peng cu si. Ziam he ka nu ka pa cu ning tuk le ka ti le la kha thong le la kha phaisa ka pe lo ti si. Ah pek lo si la man zong si la lo a pe man lo si ko la na hal lo ti le hal zong hal a ka pek ding si ti si. Ka kal ka pa ka ti le ho. Ka nu phaisa nei rua lo le la kha na tho le ka pek lo ka ti le oh thingkua song ka chuak ko me chuan hal hoi maw? Oh ka hal ko te. Thingkua song nu kha na pe. Ka va lak le ka nu he te ka pe are le thong hlei thum tling lo ti su. Ka nu a thong hlei thum man ve ko lai cu. Um za man ko. A man he na cu. Zeiti khan na theih ti le lukhu ai cawk mi na hmu maw? Ka zoh bak ah ka luak chuak. Na pa lukhu ka hmu bak han ka luak chuak. A piah ka na kho. A mi ka pa lukhu na mu cun na luak cu chuak ti le va zau. Innchung ka va lut ka van zoh cu ka pa zong cu Reverend pension a la deng cang mi nih D2 lukhu rak cawk. Zin D2 lukhu te rak cawk. Ka zoh ka ruah tuk cang. Atu zong sa tuk ve le cu. San ka luak chuak ti tiang tiang zong. Zeitin ka tuah hnga? Ke cu ka fim ngai cu. Hi lukhu hi ka vai hon lo ahcun ka nu nih a mu pu a luak chuak peng la ti thei sa. Ka kal ka pa ka ti la hawi ti. Lukhu khi nai cawk ma si ti la aw. Thong sarih nan cawk lo ma? Aw thong sarih bak. Tahan kong sung satu na cawk lo ma? Zeitin ka na thei. Cawk ka duh tu ka cawk khawh lo mi si. Laksawng a ṭhen cang. Lai lak ti. Kan kai la ka fim. Cu lo cun ka nu kha rawl a rawl ei zong thaw lo ding phun ka si.